Ḥeqq Rebbi, ḥeqq Rebbi a Muḥ. Ad lɛebd, un bon responsable des pompiers Iwaḍiyen. Amer Ḥamid, c'est un bon responsable. C'est le chef daïra. C'est les PAPC-agi. C'est lmawen n wagi d wagi. Ḥeqq, ur t-ittaǧǧa ara, l'exemple, ama idépassi-t uxeddim-nni, ad iruḥ ad t-yexdem. Mi ara ikumaṣi kan. Ur t-ittaǧǧa. Quand on déclenche un plan ORSEC, lecɣal-agi, neɣ inondation, agi la DTP. La DTP, normalement, ad truḥ ad tekkes iberdan, d nettat ad ɣ-d-yefk la situation. Acu n Ccix Ɛli? Yenna-yas, aql-aɣ di lḥebs n Delles, snat tqewwist si ccbak i d-neṭṭili. C'est tout. Ay tsella. C'est à la DTP de nous donner une situation. C'est pas à nous de donner la situation. Les travaux publics, d nitni i yeṭṭfen iberdan. Non, non. En même temps, là, nekkni ma yella une intervention délicate, mačči on les sollicite. On leur ordonne, hein. Mačči ordonner, mais collaborer. Ad ruḥ ad d-ikkes quelque part, ad d-txemmem, ma yella une famille en danger, hein.